non todos son pequenos. Este é un canto aos gigantes galegos. Erguedevos, galegos, non olledes máis pro chan, os antergos que tuvestes non vos deixan descansar. Espertade o coñecemento na fala dos vosos irmáns, porque xa chegou a hora de afastarse, de avergoñarse das nais. Erguedevos, galegos, imitade a Rosalía, Padre Sarmiento, Feijóo, Xosé Cornide, Pastor, Manuel Murguía, Pongal, Curros Enríquez, Lamas Carvajal, Alfredo Brañas, Antón Noriega, Curros Enríquez, Ramón Cabanillas e Castelao, Otero Pedrallo, Vicente Risco, Viqueira e tamén Carballo, Manuel María e Méndez Ferrín. Miñas donas, meus señores, graciñas pola compañía. Día das Letras Galegas. Xa chegou o día desa nosa festa, 17 de maio das Letras Galegas, cando a Academia en datas lonxevas topou este día, certou a bocellas, posto que faltaba o que non debera, topar unha data de honrar nosas letras. Porque o idioma, ou sexa, o falar, de sermos galegos o senso nos dá. Pois logo falemos sempre a cotiá que Sarmento e Feixóo exemplo nos dan. As letras do Gano son de Lois Pereiro, que do verso doente foi noso guieiro. Pero os ignorantes que a menos terán falar súa lingua, lingua de seu pai, só queren pensar o que é evidente. Non falamos mal, senón diferente. Por que vai ser feo o noso falar? Iso non se escolle, nin tampouco a nai. É o que escoita o neno que rompe a falar, que nos trae lembranzas dos picos da nai. Que non escoitemos Paulina. Voy a recitar un poema que lo titulo Dolor. Dolor que atenazas el alma, dolor que haces perder a quienes amas. Dolor frío y traicionero, vete, aléjate, olvídate del camino que te lleva a mi pecho. Vete, que desespero. Dolor que enraizas en la mente, dolor que produces angustia, dolor que vuelves loco y demente a aquel que te sufre al ver cómo otros mienten y les creen. Dolor que te ensañas desesperadamente, como fiera con rabia enjaulada en los entresijos de los sentimientos, sentimientos sanos y benditos hasta destrozarlos, haciéndolos añicos. Vete, huye, desaparece. No robes más seres de los que yo quiero. Déjame algo, aunque tan solo sea esa limosna que se le da a un pordiosero que a la puerta llama y le das con cariño una moneda sin recelo. Buenas tardes a todos. Yo, como nuestro compañero Rafael, os voy a recitar una en gallego y otra en castellano. Es decir, las voy a decir al revés. Mirad cuántos anteojos tengo, ¿eh? Primero es una de amor. Dormido. No quiero que te despiertes. Da gusto verte dormido. Solo se escapa un suspiro de tu boca entre los dientes. Pareces un ángel bello, un niño dócil, sencillo, y siento en mí tal cariño que pienso estar en el cielo. Tus ojos así cerrados me piden un tierno beso, y es tan grande mi embeleso que los veo enamorados. Tu boca dulce, sedosa, tus labios son elocuentes, dormidos son atrayentes como pétalos de rosa. ¿Cómo voy a despertarte? A tu lado dormiré y feliz me sentiré porque sé lo que es amarte. Bueno, voy a leer un poema que se titula Siempre será eterno. Ella es la guía de mi sueño, el presente eco de mi voz, esa luz del universo, la virtud, la tentación. Ella
gota de escarcha de rocío, arco iris de fuente de vida, flor de loto del paraíso, la blanca página escrita. Y cuando pienso en ella, desnudando mi pensamiento, hurgando en su inocencia, en la hermosura de su cuerpo, me detengo sobre su sombra, que emana de una mujer. Perdón, que le falta algo, un error de